dag ætlum við að opna glugga númer 5. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er Pottaskefill. Pottaskefill er 50. Honum finnst voða gott að sleikja afgangar úr pottum. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Pottinum. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.